Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн паян студире хӑнара Чӑваш Республикинче ачасен прависем енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Викторович Рафинов. Вячеслав Викторович, сывлӑх сунатӑп сире те. Сывлӑх сунатӑп сире те, телекуравҫӑсене те сывлӑх сунатӑп. Вячеслав Викторович, эсир тин кӑна республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пултӑр. Нумаях пулмасть, пӗр эрне каялла. Мӗн пирки калаҫу пулчӗ? Тата вӑл тепӗр енчен илес пулсан, тен, иртнӗ ҫулти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетмелли тапхӑр пулчӗ пуль вӑл. Мӗнле хак пачӗ вӑл сирӗн ӗҫ-хӗле? Чӑнах та, эп ку ӗҫре ӗҫлени ҫулталӑк иртрӗ тата 13-мӗш ҫул иртрӗ, ҫӗнӗ ҫул пуҫланчӗ. Эпир иртнӗ ҫул итогӗсене пӗтӗмлетрӗмӗр. Ҫынсем мӗнле ыйтусемпе килни Михаил Васильевича интереслентерчӗ. Интереслентерчӗ республика Пуҫлӑхне. Ну, ку тӗлпулу пӗтӗмлетнипе анчах мар, ыйтусене пӗтӗмлетнипе анчах мар, ҫитес ҫул малалла тата мӗнле ытла ытларах ача прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлесси пирки калаҫу пулчӗ. Ну, ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӑр пулин те Ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӑмӑр ҫапла. Ну, пӗтӗмӗшле илес пулсан, мӗнпе асра юлчӗ пӗлтӗрхи ҫул вӑл? Ытларах сире мӗнле ыйтусемпе пырать сирӗн пата? Ну, пирӗн пата ҫынсем хӑйсем пыраҫҫӗ. Эпир кашни ытлари кун пӗр сехетрен пуҫласа, кӑнтӑрла иртсе пӗр сехетрен пуҫласа каҫченех йышӑнатпӑр. Камӑн хӑвӑр ҫав тери чӑтмалли мар хӑвӑр ыйтусем пулсан, вӗсене ытти кунсем те йышӑнатпӑр. Пирӗн телефон 62 41 05. Ҫынсем вот ытти кунсем пырас пулсан пирӗн вырӑнта пуласчӗ. Ҫавӑнпа эпир вырӑнтине пӗлме малтан систерсе пымалла. Малтан систерсен лайӑхчӗ. Вот. Пирӗн пата ҫулталӑкра 488 ҫын обратиться турӗҫ. Ыйтупа пынӑ ӗнтӗ. Ҫак ыйтусемпе пычӗҫ. Ытларах мӗнле ыйтусем? Россия шайӗнче, республика шайӗнче тӑлӑх ачасем пирки тӑрӑлӑх ачасене ытларах внимание тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тимлӗх уйӑрма пуҫланӑ ӗнтӗ. Пуҫларӗҫ. Пуҫларӑмӑр, пуҫларӗҫ. Вӗсене ҫурт-йӗр, хваттер парасси пирки порядок улшӑнчӗ. Кун пирки Россия законӗ выше тухрӗ. Паллах, ку чи ҫивӗч ыйту ӗнтӗ хваттер ыйтӑвӗ ҫапла. Тӑлӑх ачасене хваттер парасси пирки Россия законӗ тухрӗ, уна килӗшӳллӗ Чӑваш законӗ тухрӗ. Чӑваш законне килӗшӳллӗ пирӗн кабинет министров тӑлӑх ачасене черете тӑратмалли порядок кӑларчӗ. Ҫак порядока пула халь тӑлӑх ачасем хваттер илме ытларах тӑлӑх ача пултараҫҫӗ. Майсем пур ӗнтӗ. Майсем пур, улшӑнчӗҫ. Малтан вот ачасене вот Пирӗн калас пулать, тӑлӑх ачасем хушшинче 80% ытла тӑлӑх ача ашшӗ-амӑшӗсем пур ҫӗртрех тӑлӑха юлнӑ ачасем. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗсене ача прависенчен хӑтарнӑ. Ҫавӑнпа та вот ҫав ача прависене ашшӗ-амӑшӗсене хӑтарнӑ чухне ачине мӗн чухлӗ лекет, ӑна шута илмен. Пӗрле пурӑннӑ вӗсем. А кӑҫалтан вот шутлама пуҫларӗҫ, шута илнӗ норма. Вырӑсла учетная норма жилья тетпӗр. Вӑл Шупашкарта вот пӗр ҫынна 14 квадратный метр, 14 ҫурӑ метр, тӑваткал метртан сахал мар пулмалла. Тата ачисем 18 ҫул тултарсан вӗсен хӑйсен ача прависенчен хӑтарнӑ ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пурӑнмалла мар. Тата урӑх причинӑсем те пур. Каллех пурне хваттер кирлӗ вӗсене. Вот вӗсене ҫӗнӗ закона килӗшӳллӗн пурне те хваттер памалла. Тивӗҫтермелле. Хваттерпе. Ҫав хваттер 33 квадратлӑ метртан сахал мар пулмалла. Вӑл благоустроенный тепӗр, унта пур... Хӑтлӑ пулмалла вӑл тӗрӗссипе. Хӑтлӑ пулмалла, благоустроенный пулмалла. Вот ҫавӑнпа хваттер илме черете тӑракан тӑлӑх ачасен шучӗ кӑҫалтан ҫитӗнет. Ӳсет. Ӳсет. Вот сӑмах май, пӗлтӗр миҫе ачана эсир хваттерпе тивӗҫтерме май килчӗ? Эп юлашки виҫӗ ҫул пирки каласшӑн. Вот 11-мӗш ҫулта пирӗн республикӑра 337. Тӑлӑх ача валли хваттер илме укҫа уйӑрса панӑ. Вӗсем пурте уже хӑйсен хваттерне илнӗ, ҫурт-йӗрне илнӗ. Вӗсем прависем усӑ курнӑ. Усӑ курнӑ. 12-мӗш ҫулта 242 ача. 13-мӗш ҫулта ку укҫана республика бюджетӗнчен икӗ тапхӑр уйӑрса пачӗҫ. Пӗрремӗш ҫулта 262 ачана валли хваттер илмелӗх укҫа уйӑрса панӑ, а иккӗмӗш ҫулта тата 193 ача валли ҫурт-йӗр илсе пама укҫа выделить тунӑ. Вот пӗтӗмпе 13-мӗш ҫулта 455 ача валли. Ҫак виҫе, юлашки виҫе ҫулхи пек ку таранччен, унччен маларах, ҫакӑн пек нумай ачана ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермен. Ку ыйту кӑшт сахалрах ку ыйту ҫине тимлӗх уйӑрнӑ. Тимлӗх уйӑрнӑ. Эп шутлатӑп, вот кӑҫал 18 ҫултан иртнӗ ачасем 13-мӗш ҫул пӗтнӗ тӗлне ултҫӗр ытларах пулнӑ пулсан, значит, усенчен 455 ачана валли укҫа хваттер илме уйӑрса панӑ. А ыттисем, значит, 14-мӗш ҫулта ыттисене валли. Кӑҫал ку енӗпе мӗнле ӗҫлеме шутлаҫ? Кӑҫал ку енӗпе кун пирки пирӗн республика Пуҫлӑхӗн ҫирӗп тӗллев лартнӑ, что ачисене валли хваттерсене строить тумалла, что ӗҫ вырӑнӗсем пур, что ачисем вот 18 ҫултан иртсен, хваттер илсен малалла вӑрманти ялта мар, калӑпӑш. Да, шти вӑрманти уйри ялта мар, а ӗҫ вырӑнӗ пур. Район центрӗсенче калӑпӑш. Район центрӗсенче, хуласенче, Шупашкарта. Чтоб унта ача Ӳссе ҫитсен ӗнтӗ хӑйне йӗркеллӗ ҫемье ҫавӑрсан. Ҫемье ҫавӑрсан усене валли ача сачӗсенче вырӑн пултӑр, шкулсенче вырӑн пултӑр. Вот ҫак сене шута илсе вот хваттерсем ачасене валли ҫавӑн пек населенный пунктсенче илмелле, строить тумалла. Ӑнланмалла. Вот тин кӑна эсир вӑл йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ кашни ҫул эпир ирттеретпӗр ачасем валли ыркӑмӑлӑх марафонӗ. Халь кӑна пирӗн вӑл ҫӗнӗ марафон пуҫланчӗ. Вот юлашки вӑхӑтра мӗнле ҫак ӗҫ пирӗн йӗркеленсе пырать? Вот республикӑра эп шутлатӑп юлашки ҫулсенче ыркӑмӑлӑх ачасен ыркӑмӑлӑх марафонӗ лайӑхран та лайӑхрах иртет. Вот 13-мӗш ҫула илсен республикӑра 8 миллион ытла укҫа ачасене валли пуҫтарнӑ. Вӑл ачасене вот йывӑр чухне ачасене пулӑшма, нумай ачаллӑ ҫемьесене, инвалид ачасене пулӑшма, тӑлӑх ачасене пулӑшма, кам йывӑр ситуацине ҫакланнӑ ачасене пулӑшма, ҫемьесене пулӑшма. Мӗнлерех укҫи-тенки пуҫтарӑнса пырать ҫын пек? Укҫисем пуҫтарӑнать, вот эп каларӑм 8 миллион ытла. И ман калас килет, вот муниципалитетсене пӗр-пӗринпе танлаштарсан, вот кӑҫал танлаштартӑмӑр на душу населения тетпӗр. Пин ҫын пуҫне, ҫапла? Пӗр ҫын пуҫне районта ытларах это, значит, это. Вот ҫавӑн пек шутласан, мала тухрӗҫ Пӑрачкав районӗ, Шупашкар районӗ. Вӗсем ытти муниципалитетсемпе танлаштарсан пӗр ҫын пуҫне ытларах укҫа ҫак марафонта пуҫтарнӑ. Тӑлӑх ачасем пулмалла мар. Пурнӑҫра тем те пулать, конечно. Хӑш чухне ашшӗ-амӑшӗсем вилме пултараҫҫӗ, пурнӑҫран уйрӑлма пултараҫҫӗ. Инкеке лекме пултараҫҫӗ. Инкеке лекме пултараҫҫӗ. Каларӑм, 80% ытла тӑлӑх ачасем вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ытларах эрех ӗҫеҫҫӗ, ачисем ҫинчен шутламаҫҫӗ, хӑйсем те, наверное, пурнӑҫ шайӗнче аялалла анса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗ пур чухне тӑлӑха юлнӑ ачасем, социаллӑ тӑлӑхсем, ҫавсем пулмалла мар пирӗн ҫӗршывра, пирӗн республикӑра. Ытларах пирӗн, наверное, пӗр-пӗринпе калаҫмалла, Эпир куратпӑр вӗт-ха, ялта пурте куратпӑр, кам вот ачисене пӑхмасть, особенно ҫав тери кӑмӑлсӑр хӑварать. Пӗчӗк ачасене, ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗ ачасене асӑрхаманни. Вӑл пӗтӗм халӑх тумалли ӗҫ, пӗрле кар тӑрса пурнӑҫламалли, ҫапла ведь? Пурин те ку ӗҫе тумалла, пурин те хутшӑнмалла ку ӗҫе. Пурте пирӗн пуласлӑх лайӑххишӗн тӑрӑшӑпӑр, тӑрӑшар. Ачасем прависене пӑсас марччӗ. Пирӗн ачасем кашни кунах савӑнса, юрату туйса, ӑнланнине туйса ҫитӗнччӗр, ӳсчӗр. Хисеплӗ телекурасем, эпир ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пирӗн паян студи хӑни Чӑваш Республикинчи ачасен прависем енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Викторович Рафинов пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен эфирта.